Ko Te Mauri te ingoa o tētahi ahureia kapa haka e whakatōpū ana i ngā kura o te tonga o Tāmaki Makaurau kia whakanui ngātahi ai rātou i te Māoritanga mā roto atu i te tuakiritanga, te reo me te hirangatanga. Kua waimarie tātou i tētahi o ngā kaiwhakahaere, i a Lisa Takuira. Lisa, tēnā koe, nau mai ki Te Karere e hoa. Tēnā koe Scotty. E hia te roa o te mauri e tū ana i te mata o te whenua, nā te aha hoki i tīmataria ai? Neke atu i te 20 tau ināianei tēnei kaupapa o te mauri e haere ana i roto i ngā kura o Te Tai Tonga. Ko tōna uho he whakakotahi ai i ngā kura o Papakura, o Manurewa anō hoki, kia tau ai ngā nawe i waenganui i ēnā hāpori e rua, kia noho tahi te Māori ki a rātou anō, te whai wāhi atu ngā tauira ki te whakangungu i ngā taonga pēnei i ngā tikanga whaikōrero, karanga, ērā atu mea anō hoki, ā, me te whakatairanga i tō tātou ahurea Māori i roto i ngā mahi haka. Tino pai e hoa, tino pai. He, ma, he, he maha ngā hui me ngā whakataetae kapa haka, puta noa i te rohe o, o Tāmaki Makaurau i ēnei rā. He aha te rerekētanga o tēnei i te mauri, o te mauri i ērā atu hui? Ā, ko tēnei kaupapa he, he kaupapa whakangahau. Ko tōna tino take he whakakotahi i ngā iwi o konei. Ā, he whakatairanga i tō tātou Māoritanga. Ehara te mea me whakataetae te tū, heoi anō, tērā ētahi ka haramai, ka mauria mai tō rātou tino hōtaka haka. Ā, heoi anō, ko te tino kaupapa, te noho tahi, tātou i a tātou. Te whai wāhi ngā tauira ki te whakangungu i ngā ngā taonga a kui mā, a koro mā. He aha ngā momo hirahiratanga e kite atu ai tātou i te mauri i tēnei tau? Oh, ko te, kua tae mai ngā kapa haka o Kahurangi ki uta, ko Papakura tēnā, ā, ko Pukeroihi tēnā anō hoki. Ā, kua tae mai Te Ahikāroa, Manurewa, Ā, Te Pūtahi Māori o Manurewa, ā, me Te Haikura a Kiwa. Ā, he tino toki ēnei kapa ki roto o Tāmaki Makaurau. So kare kore ka rongo i ngā manu tīoriori, ngā reo waitī waitā, ka haruru te papa i te haka, ā, me te menemene o ngā taitamariki kua kuhu mai i roto i te whare i tēnei wā. E kite ana, e kite ana i ngā tamariki e karapoti ana i a koe i tēnei wā nei, me te menemene, te harikoa o ngā tamariki anei kua tae atu nei ki tēnā o ngā hui. E hoa, he kaimahi tō hoa a Wirihana ki konei, ki te reo tātaki nei, engari, e hoa, i te titiro haere au i te whare i kō tata ake nei, kāre i konei, kei te karo ia i te mahi tēnei rā nei kia tae atu ia ki tēnā kaupapa. Māu e kī mai, e te rangatira Lisa, māu e kī mai, He koha rānei āna ki te kaupapa, he hōhā rānei ōna ki te kaupapa? Oh. Kia kaua te kūmara e kōrero mō tōna ake reka, heoi anō, taku hoa kei waho tonu e tohutohu haere i ngā tamariki, ā, nōku te maringanui, ā, kia kore mate au te haere ki waho pahupahu ai ki ngā tamariki. So, he tino koha ia ki tēnei o ngā kaupapa. Ka pai, ka pai, Lisa, e mihi nui ana ki a koe. Tēnā koe i ēnā whakamārama katoa. He pai, he pai kia rongo te katoa i ngā kōrero, i ngā whakamārama mō tēnā o ngā hui mō te mauri. Ka mihi a Te Karere ki a koe, Lisa Takuira. Tēnā koe, kia ora rā. Ā, tēnā koutou.